warahmatullahi wabarakatuh. Angkat lihat suara jamaah ini. Sampai jamaah laki ni larat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihi al-mukhtari man da'ana ilahi bil-idni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubassiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yamina hadha ila yawmil akhirah. Amma ba'du, Syaikhina al-kiram Abuya Ad-Doktor Al-Habib Muhammad bin Husain bin Syekh Habib Bakar bin Salim, na'fanallah biduli hayatihi syarifah wa hafizahullah wa ra'ah. Segenap para habaib, para zuriyah Rasul, para tuan guru, para asatid, para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada sore hari semangkinan ini dia perlu kami dapat berkumpul dan hadir, duduk bertatap muka satu majlis dengan cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain sebagai cucu dari baginda Nabi, beliau juga termasuk orang yang alim saleh. Dikatakan oleh baginda Nabi, man ra'a aliman faka'annama ra'ani. Saya sak cerminan dengan alim soleh. Lebih-lebih tinggi adalah zuriyah baginda Nabi pada kena cerminan baginda Nabi. Wa man safaha aliman, saya tak mau berjabat tangan, bersalam-salaman dengan alim soleh. Lebih-lebih niki adalah cucu dari baginda Nabi. Faka'an nama sofahani, pada barani bersalaman kata baginda Nabi. Wa man jalasa aliman, saya tak mau melingkih sekek majlis kata dengan alim soleh. Lebih-lebih niki adalah cucu dari keturunan baginda Nabi Muhammad
Sakaan nama jalasani pada barangnya daun melingih bagi baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga melingihnya kita, berkumpulnya kita di tempat niki, dikumpulkan juga nanti kelak di surganya Allah bersama baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini para jemaah hadirin hadirat rahimakumullah. Di terminal langan foto doang ini, makin langsung ke terminal di memperpir gue. Dona, dia balik itu. Dona sekali gak ada, dia gagahan itu dia. Menjaga ngaji mesak dia peligih doang. Makin dia nomor terjuta. Ini para jemaah hadirin hadirat rahimakumullah. Dia bilu-bilu sebenarnya ini kita langsung dengarkan tausiah nasihat dari beliau. Apa yang beliau sampaikan, tolong didengarkan dengan telinga dan didengarkan dengan hati. Dari dia kedua mendengar lagu, hatinya juga ikut mendengarkan, sehingga apa yang disampaikan oleh beliau bisa masuk ke hati dan bisa kita amalkan sama adinara upah. Kelelah tak nyuling apa yuk ni ini kalau kaca pada sedang bakal kerintis ternyata oleh denara maut nabi-nabi tunang jadinya kan beliau tak ceramah makin pelungguh lebih baik diam, dengarkan dengan telinga, dengarkan dengan hati apa yang disampaikan oleh beliau, resapi, terus kemudian keluar dari tempat ini kita sama-sama mengamalkan. Nah, niki upah. Nah, upah niki mudahan kau jadi amal jari ya amal jari buat saya dah, buat panitia sak pasang terong, buat panitia sak pasang sok, buat panitia sak celah karpet, buat siapa saja yang ikut membantu terselenggaranya acara niki kelapu dia mau pahala. Saya dah mau pahala, mandalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilih. Saya sak bertekad, saya sak berharap untuk ada pengajian, lalu datang yang hadir, semua yang mengajak kakak tak bertekad mau hadir tetap pahala yang terkirim juga dengan tak bertekad. Betul tutup dengan harap tersiaran, saya sak nyiaran dah yang mau pahala, sak tulis surah dari siaran, sak mati siaran, sak lampak lalu atung surah niki juga mendapatkan pahala jariah. Terlapu dengan sehadir niki pahala akan dikirim kepada siapa saja yang ikut membantu menyelenggarakan acara niki. Semoga kita semua niki mendapat keberkahan dari beliau nanti insya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Kita sama-sama dengarkan tausiah dari beliau yang tidak akan diterjemahkan. Basara, basara. Basara. Masa aku adung sembahyang. Basara aku bahasa sembahyang. Oh berarti tahu bahasa Arab tanpa perlu diterjemahkan. Baik terjemahan apa dia ini? Insya Allah akan diterjemahkan oleh Al-Mukarram Ayahanda Tuan Guru Haji Aiman Muhammad MC. Fa'alaihi falyatafaddal mashkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuan-cuan, buang-buang, apa kabar? Insyaallah kamu paham bahasa Arab? Mahu terjemah. Baik, marhaba. Alhamdulillah beliau mengucapkan salam kepada kita semuanya. Beliau bertanya kepada kita dengan bahasa Melayu Indonesia, tuan-tuan, puan-puan, gimana kabar? Alhamdulillah baik. Dan beliau menyampaikan juga kalian semua paham bahasa Arab? Nah, gitu. Nanti jawaban. Layar. Masya Allah. Diterjem bagus. Diterjem bahasa Indonesia ke bahasa Indonesia, Masya Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad khataman nabiyyin habib Rabbil Alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Setelah beliau bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengucapkan kalimat selanjutnya, amma ba'du. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الحاضرين والحاضرات في هذا المجلس المبارك، مجلس فرح في الصفاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل الصفاء. نسأل سبحانه وتعالى أن يبارك في حبيبنا حبيب صادق بن محسن الهدار في جميع الإخوان والحبايب جميعا. Alhamdulillah, beliau kemudian mendoakan kita semuanya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada semua yang hadir, waktu khusus yang hadir majelis taklim ini, majelis Farahuna fis Shafa, dan juga mudah-mudahan majelis ini juga dengan pimpinannya Al-Habib Sadiq bin Muhsin Al-Hajar, mudah-mudahan diberikan kepada semua dan menjadikan kita semua orang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. وهذه المجالس مجالس مباركة لأنها مشتملة بذكر الله وبالصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل حظنا وحظكم كبير من البركة التي يقسمها سبحانه وتعالى على عباده. Alhamdulillah, beliau menyampaikan kepada kita semua, pasti majelis kita ini adalah majelis yang barokah, sangat barokah sekali, karena di dalamnya terdapat zikrullah, mengingat Allah Subhanahu wa taala, dan bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan daripada bagian barokah-barokah yang luar biasa saat ini insyaallah. ونحن أيضا في شهر البركة، شهر رجب الأصب الذي تصب فيه الرحمات من المولى سبحانه وتعالى صبا، لأنه شهر دعا فيه الحبيب عليه الصلاة والسلام لأمته وله بالبركة، فيما يرويه الإمام الطبراني أنه كان إذا دخل رجب يقول الحبيب عليه الصلاة والسلام اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Dan alhamdulillah, kita semuanya saat ini ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di bulan yang sangat mulia, bulan Rajab, yang insya Allah bulan Rajab ini akan diturunkan banyak barakah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bulan Rajab beliau berdoa sebagaimana riwayat Imam Tabrani, beliau mengucapkan, فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم للعمل الصالح في هذه الأشهر. فمن وفقه الله جعله الله يعمل الصالحات في الأماكن وفي الأزمنة التي فيها تضاعف الأجور، ومن خذله الله جعله الله يعصي الله في الأماكن وفي الأزمنة التي فيها تضاعف السيئات. نسأل الله السلامة والعافية. Oleh karena itu kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita dibantu untuk melaksanakan amal-amal yang soleh di bulan yang sangat berkah ini. Barang siapa yang diinginkan atau dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan ditempatkan di tempat-tempat yang penuh barakah. Akan tapi apabila Allah menginginkan orang tersebut mendapatkan dosa dan mendapatkan murka Allah, maka dia akan ditempatkan di tempat-tempat yang dihinakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijauhkan dari tempat-tempat yang tidak diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, yuwaffiqullah ba'd an-nas fayadhhabuna ila amakin qad khassaha Allah Subhanahu wa ta'ala bil barakah, wa khassaha Allah Subhanahu wa ta'ala bi al-ajr al-'azim, مثل ذلك الحرم المكي أو الحرم المدني. فسبحان الله الكثير من الناس يوفقون فيعملون الصالحات من كثرة صلاة وتسبيح وتحميد وقراءة قرآن والقيام بأداء مناسك العمرة أو الحج إلى غير ذلك، ولكن ربما هناك أناس من كتب الله لهم الخذلان حتى في أماكن الخير، أماكن البركة، فيعصي الله فينظر الحرام أو يتكلم بالغيبة أو يأخذ مال أحد أو يفعل شيء من المحرمات وهو في أماكن قد خصها الله بعظيم الأجر منه سبحانه وتعالى. Sebagian di antara orang-orang yang diberikan barokah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang yang sangat mulia di sisi Allah, mereka diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuju ke tempat-tempat yang barokah.
untuk mengingat dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, daripada bertahlil, bertahmid, bertasbih ke Mekah, ke Madinah, bahkan ke tempat-tempat yang lain yang barokah. Itu adalah menunjukkan taufik Allah kepada orang-orang yang diinginkan keberkahan bagi dirinya. Akan tapi bagi orang-orang yang diinginkan tidak berkah dari Allah Subhanahu wa taala, mereka duduk di tempat-tempat yang barokah, mereka duduk di tempat-tempat zikir, akan tapi mereka banyak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengomongkan orang lain, bahkan mengomongkan kekurangan orang lain, padahal mereka di tempat-tempat yang barokah. Ini adalah bentuk Allah tidak menginginkan keberkahan bagi dirinya. ومثلها هذا مثال في الأماكن التي اختصها الله سبحانه وتعالى بالأجر العظيم. فكما أخبرناكم هناك من يستغل هذه الأماكن في طاعة الله يكتب له الله الأجر المضاعف، لأن في هذه الأماكن المقدسة التي اختصها الله بأجر عظيم ليس الحسنة كغيرها في الأماكن الأخرى، لا، الحسنة مضاعفة. فكذلك الوزر ليس الوزر كالأماكن الأخرى، فالوزر فيها مضاعف. فكذلك في الوقت هناك أوقات مباركة من وفقه الله عمل الصالحات فيها وكان له الأجر العظيم من الله سبحانه وتعالى. وهناك أناس كتب الله لهم الخذلان يعصون الله في الأوقات المباركة، نسأل الله السلامة والعافية. Ada di sebagian orang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuju ke tempat-tempat yang barakah yang beliau sebutkan tadi, ke Makkah, ke Madinah. Pastinya mereka beribadah di sana dan mendapatkan pahala yang berganda dari Allah Subhanahu wa taala dari tempat-tempat yang lainnya. Berbeda ibadah kita di Masjid Nabawi. Begitu juga ketika seorang berbuat kemaksiatan di tempat-tempat yang dikhususkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dia berbuat kemaksiatan, maka dosanya pun lebih besar daripada dia berbuat di tempat-tempat yang biasa. Orang bermaksiat di jalan biasa, tapi ketika orang berbuat maksiat di masjid, pasti dosanya lebih banyak. Oleh karena itu, apabila menginginkan seorang untuk diberikan keberkahan, maka dia akan ditempatkan di tempat yang dikhususkan untuk beribadah, tapi dia tidak melaksanakan ibadah di dalamnya. فمن هذه الأزمنة المباركة هذا الشهر رجب الأصب، وسمي الأصب لأنها تصب فيه الرحمات من المولى سبحانه وتعالى صبا. Oleh karena itu bulan Rajab ini digalakan sebagai bulan Rajab al-Asab, karena di bulan ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya sabba, dan sangat banyak sekali dia, terlebih lagi pada bulan ini, bulan Rajab dan waktu-waktu yang فمن وفقه الله سبحانه وتعالى جعله سبحانه وتعالى يعبده في هذا الشهر المبارك، فيكثر من العبادة ومن الطاعة لله ويبتعد عن المعاصي في هذا الشهر المبارك. ومن كتب الله له الخذلان فيعصي الله سبحانه وتعالى في هذا الشهر المبارك. فربما بعضهم في أشهر العبادة وفي الأشهر التي فيها تتضاعف الحسنات يكثر من المعاصي، نسأل الله السلامة والعافية. Oleh karena itu, setiap orang yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang yang diberikan taufik berbuat kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala di bulan ini akan memberikan kepada dia kemudahan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi apabila orang itu ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi hamba yang tidak diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, meskipun di dalam bulan Rajab mulia ini, tapi banyak sekali kemaksiatan yang dia lakukan di dalam bulan-bulan Rajab ini. Waliyadzubillah min dzalik. Kita mohon mudah-mudahan kita dijauhkan daripada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم بطاعته وعبادته في بدر المباركة. شهر رجب من أشهر الحرم التي ميزها الله واختصها الله سبحانه وتعالى عن بقية الأشهر. يقول سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Kita
berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan kemudahan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan dijauhkan daripada bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terlebih-lagi bulan Rajab niki dinamakan juga bulan haram, itu termasuk bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di antara 12 bulan yang disebutkan di dalam Al-Qur'an sebagaimana manisnya Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim fala tadlimu fiha anfusakum. Jumlah bilangan bulan insyaallah 12 bulan. Bukan 12 ini. Nah, di antara yang 12 niki 4 bulan di antaranya adalah dinamakan bulan yang haram, dinamakan bulan-bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. هذه الأشهر الحرم الأربعة قد بينها الحبيب عليه الصلاة والسلام بقوله 3 سرد 1 فرد، فأما السرد فذو القعدة وذو الحجة والمحرم، وأما الفرد فرجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Sebagaimana disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang termasuk 4 bulan yang sangat mulia niki, 3 di antaranya bersambung dan 1 sendirian. 3 yang bersambung niki adalah bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah sama bulan Muharram, dan yang terpisah adalah bulan Rajab di antara bulan Jumadil Ula dan di antara bulan Jumadil Akhir dan di antara bulan Sya'ban. هذه الأشهر الحرم يقول سبحانه وتعالى في آخر هذه الآية فلا تظلموا فيهن أنفسكم. يقول اليوم أنا السبكي وغيره أن المقصود من قول سبحانه وتعالى فلا تظلموا فيهن أنفسكم أي لا تعصوا الله سبحانه وتعالى فيها، لأن ظلم النفس وبمعصية الله. والمقصود أيضا من ذلك أي أن الإثم فيها مضاعف، لأن ظلم النفس محرم في كل العام في كل الأشهر. لماذا اختص هذه الأشهر بالذات؟ ليبين لنا أن لهذه الأشهر مكانة عظيمة، فالأجر فيها مضاعف كما أن الإثم فيها مضاعف. Sebagaimana tadi yang sama-sama kita dalami di akhir ayat yang telah disampaikan beliau tadi ya, wala tadlimu fihinna anfusakum. Di sana kita di bulan Rajab wabil khusus dan di bulan-bulan yang haram ini tidak dianjurkan kita atau jangan sampai kita berbuat zalim kepada diri kita sendiri. Berbuat zalim itu Nabi yaitu berbuat kemaksiatan. Sehingga menzalimi diri sendiri, bermaksiat itu adalah termasuk menzalimi diri sendiri. Terlebih lagi pada bulan haram, terlebih lagi pada bulan Rajab kita. Karena sebagaimana maksiat itu diharamkan di setiap bulan, di setiap tahun, di setiap hari, di setiap saat, terlebih lagi pada bulan Rajab. Karena ketika kita berbuat kemaksiatan di bulan Rajab, maka dosanya akan bertambah, akan berlipat ganda. Begitu pula ketika kita berbuat kebaikan pun pahala kita juga akan berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala. ونحن أيضا في شهر الاستغفار. هذا الشهر هو شهر الاستغفار، وقد ذكروا أنه أو أن من الحكم أن صار شهر الاستغفار هو أن يتهيأ المؤمن، يتهيأ المسلم لدخول رمضان من هذا الشهر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ربط بين هذه الأشهر، قال اللهم بارك لنا في رجب ثم ذكر شعبان، وشعبان وبلغنا رمضان. إذن الوصول إلى رمضان يبدأ من رجب، يبدأ التهيؤ من رجب. ولذا يقول بعض السلف شهر رجب شهر البذر، عندما يزارع المزارع يبدأ بالبذر، والشعبان شهر السقيا، ورمضان شهر قطف الثمار أو الحصاد. فنبدأ بالاستغفار، كثرة الاستغفار في هذه الأيام، لأن في الاستغفار يمحو الله الذنب، يبعد ما في القلب من ران ومن أوساخ ومما يحل بها من كدورات. في كثرة الاستغفار والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى يبتعد عن القلب هذه الأوساخ، فما يأتي رمضان إلا وقد تهيأ وتنقى القلب يستمطر الرحمات من المولى سبحانه وتعالى. Oleh karena itu bulan Rajab ini pun juga dinamakan bulan istighfar ya.
Oleh karena itu di dalam bulan Rajab niki kula tiang sami dianjurkan untuk kita memperbanyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosa yang kita lakukan sebagai persiapan kita untuk kita masuk ke dalam bulan suci Ramadan. Sehingga ketika masuk ke dalam bulan suci Ramadan, kita sudah bersih daripada dosa-dosa yang kita lakukan, sehingga siap menerima rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagian salaf, sebagian ulama-ulama bermaksud ya, bahwasanya bulan Rajab adalah bulan Badar, bulan betaltang, gitu. Kalau anak piara niki, benek niki ya, nabi pari, ya kalau pari dulu, gitu. Nah bulan Rajab adalah bulan menanam dulu nih gitu. Kemudian bulan Syaban adalah bulan menyirami dan memupuk ya. Sehingga ketika bulan Ramadan kita sudah tinggal merampek doang. Awinan itu belum yang sani kita dianjurkan memperbanyak beristighfar sebagai persiapan kita untuk masuk ke dalam bulan suci Ramadan. Karena bulan Rajab, bulan Syaban, bulan Ramadan ini bersambung dia. Sehingga kita memulai membersihkan diri kita mulai sejak bulan Rajab, bulan Syaban sampai nantinya bulan Ramadan insyaallah. Alhamdulillah jama'a Allah lana fi hadzal majlis barakat katsirah. منها بركة الاجتماع على ذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله، ومنها بركة الوقت لنا في شهر مبارك، ومنها أيضا البركة الأخيرة والثالثة بركة ما بعد عصر الجمعة، تسمى الساعة الفاطمية، يعني سيدتنا فاطمة الزهراء رضوان الله عليها كانت تتعبد الله في هذه الساعة وتكثر من ذكر الله، يقال أنها ساعة إجابة، فلعل إن شاء الله نصادف نحن وإياكم هذه الساعة فيستجيب الله لنا فيغفر لنا ولكم الذنوب ويستر لنا العيوب ويكشف لنا الكروب ويطيل أعمارنا وأعماركم في طاعته في صحة وسلامة وعافية ويفرج على أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan beliau menyampaikan kepada Bulungun Tiang Sami, alhamdulillah tidak diragukan lagi bahwasanya majelis Bulungun Tiang Sami di sore hari ini adalah majelis yang sangat barokah. Yang pertama keberkahan kita berkumpul di majelis kali ini, majelis Farhul Hafiz Safa. Yang kemudian yang kedua keberkahan kita berada di dalam bulan Rajab ini ya. Dan keberkahan yang ketiga adalah alhamdulillah kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sore hari ini adalah sore hari Jumat. Yang dikatakan bahwasanya sore hari Jumat itu dikatakan saat Fatimiyah, yang mana Sayyidina Fatimah dulu beribadah di hari-hari ataupun di waktu sore hari ini. Dan waktu sore hari Jumat adalah termasuk waktu yang akan cepat dijabah doa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu beliau mendoakan kepada kita, mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita kenyamanan dan mengangkat segala musibah dan bala dan memberikan jalan keluar kepada umat Muhammadiyah insyaallah. لأنه جاء في الحديث عنه عليه الصلاة والسلام أن في يوم الجمعة ساعة الإجابة ما صادفها مؤمن فدعا الله بها إلا أجاب الله دعوته. فبعض العلماء يرى أنها هذه الساعة ما بعد صلاة العصر أو ما بعد أو قبيل المغرب، وبعضهم يرى أنها وقت الخطبة، وبعضهم يراها إلى غير ذلك من الأقوال. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في هذه الأوقات وأن يجعلنا وإياكم ممن يجيب الله سبحانه وتعالى دعواتهم وممن سبحانه وتعالى يكرمهم بجزيل فضله وثوابه سبحانه وتعالى. Dan beliau juga menyampaikan kepada Bulungun Tiang Sami bahwasanya sore hari asar ini ada termasuk saat Fatimiyah, tempat ataupun waktu di mana doa-doa kita akan cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apabila ada seseorang yang berdoa di waktu itu dan insya Allah akan cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama berbahasa yang di antara sholat asar sampai sebelum maghrib. Ada juga yang mengatakan di antara duduknya khutbah khatib di antara dua mimbar. Dan ada lagi banyak pendapat-pendapat ulama yang lain. Akan tapi marilah kita untuk mencari waktu-waktu yang barokah dari itu untuk bisa kita berdoa, dan insya Allah doa kita akan dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kemudian dipanjangkan umur kita dalam ketaatan kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأيضا ننبه على فضل عظيم وعلى أجر كبير جعله الله سبحانه وتعالى في هذا اليوم المبارك، نتنبه له ونحافظ عليه. وذكر قصير
جاء عن الحبيب صلى الله عليه وسلم أن من قال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم 80 مرة، في رواية 100، كتب الله عبادة 80 عام. تقول هذا ربما 10 دقائق بالكثير، بالكثير خلى ربع ساعة، فتمضي هذا الوقت بسرعة. فمن أوقات تمر علينا في الواتساب أو في الفيسبوك أو ساعات ولا نشعر بملل ولا نشعر بتعب، لكن عند ذكر الله سبحانه وتعالى يأتيك الملل والتعب، لأن الشيطان يحاربك، الشيطان يوسوس لك، الشيطان يؤذيك، لا يريدك أن تحصل على هذا الخير الكبير. فحافظوا على هذا الذكر، اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما 80 مرة، وبعضهم يفعله 100 مرة. بهذا الذكر البسيط تنال هذا الأجر العظيم، وكأنك عبدت الله سبحانه وتعالى 80 عاما. Dan di antara zikir-zikir atau amal ibadah yang mungkin kita harus perhatian kepadanya dan harus mencoba untuk senantiasa beristiqomah, terlebih lagi pada hari Jumat seperti ini kita dianjurkan untuk memperbanyak sedikit zikir yang sangat ringan. Bahasa dilo niki, barang siapa yang bersolawat, mengucapkan solawat niki sebanyak 80 kali di waktu asar hari Jumat, ada yang mengatakan 100 kali, maka akan tercatat ibadahnya niki seperti ibadah baru 10 tahun ya. Ada yang mengatakan sampai 1000 tahun, 100 tahun kita. Nanti zikir niki sholawatnya kita, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Sampai ngapal kira-kira? Nah, makin betapa yang belum mencoba al-mukarram Tuan Guru Zaki ini. Nah, ini sehingga beliau Tuan Guru belum sak gagah ini baru dia ini. Nah, lemak ketuan jogni ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima, balu 10 kali ini kita. Insyaallah dengan zikir yang sedikit nih kita, semendak niki bahasa itu paling juga 10 menit, kalau paling banyak 15 menit sudah niki kalau dibaca. Tapi dengan ibadah 15 menit kita akan mendapatkan pahala beribadah baru 10 tahun. Nah, ayo kira-kira. Alhamdulillah, mak kata begini langsung terbaca bilang Jumat dia insyaallah. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يبعدنا وإياكم عن كل شر وضير، وهم يوفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، ووفقنا للخير وأعنا عليه يا رب العالمين. اللهم انظر إلينا يا كريم، اللهم ارحمنا يا رحمن يا رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا واغفر لنا ذنوبنا وحدد لنا مطلوبنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت أعلم بحالنا يا الله، أنت أعلم بضعفنا يا الله، الله أنت أعلم بتقصيرنا يا الله. فاغفر لنا يا الله، ارحمنا يا الله، استر عيوبنا يا الله، اصلح قلوبنا يا الله، حقق مطلوبنا يا الله، اربطنا بنبينا محبوبنا يا الله. اللهم اجعلنا على سنته وعلى دربه ماشيين، واجعلنا معه يوم الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولأحبابنا ولجميع المسلمين يا رب العالمين. اكتبنا بالحسنى وانت راض عنا، واجعل اخر كلامنا من الدنيا لا اله الا الله محمد رسول الله متحققين بها ظاهرا وباطنا. معنا الى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nur dia anggur, aku sak baru ni izin perlu terjemah balik ni, memberikan selaku ni.
Amin kan nikah dari Nabi itu wasolah doang gitu ya nih. Yang paling jelas nih kisah terakhir ini mudah-mudahan kita semua nantinya meninggal dalam membawa predikat husnul khotimah insyaallah, amin ya rabbal alamin. Mungkin itu yang dapat yang terjemahkan daripada kalam Al-Habib Muhammad ini. Apa yang saya tidakkan dia benar suara Muslim Samihuna. Jadi ini yang dapat yang sampaikan, mudah-mudahan Nabi yang diasakan bisa bermanfaat untuk kita semua insyaallah. Kurang lebihnya menawikan dan salah sifat rupiah yang tunas dengan tiga agung-agung sinambura madut tampiasi wa mutampiasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sampun jelas kalau ini sekali lalu sekali yang kedua Nabi doang masa sekali doang desa Nabi doang tamalan baru dijiwasa terus Fadilah bulan Rajab terus Atrobok kali 2 jam lagu sekali doang lupa. Belum sabi dedek luar dulu ya samalah saat Nabi bahasa beliau. Baru Nabi bahasa bahwasanya pada sore hari Jumat adalah waktu Fatimiyah, sa'ah Fatimiyah. Nabi maksud ini ya tahun biasa Sayyidah Fatimah tidak bangun dari tempatnya sholat sampai menjelang maghrib. Nabi terbaca sholawat, Nabi terbaca istighfar, Nabi terbaca banyak zikir-zikir yang beliau baca. Mumpung masih sore dulu Jumat yang piring baca sholawat isi hari-hari ini. Dedek mangubah dulu piring beliau dengan Habib sebentar peluluh jangan kemana-mana. Kita iring untuk baca sholawat. Saya baca sholawat sekali dia mau? Dia mau? Niki bagi dengar saat ikhlas baca sholawat. Mau 10 terlebih dengan saat ikhlas tulus hati baca sholawat. Tidak yang mau? Hanya Allah yang tahu balasannya. Insya Allah yang terdidik di sholawat ini ada tak mau iring ikhlas baca salawat ini. Saat terakhir yang tunas ijazah tiba beliau di atas Nabi amalan-amalan sebutan si beliau baru niki dan zikir-zikir dari beliau niki kita tunas ijazah bikin para ijazah tapi sertifikat tanda tangan niki ijazah ini maksud ijazah doa dan salawat niki arah izin dari beliau untuk kita amalkan yang mana beliau niki dapat dari guru-guru beliau terus sanadnya bersambung kepada Rasulullah bersambung. Ada yang mau amalan juk hal lain mungkin sanadnya juk Rasulullah jauh. Lagu beliau insya Allah sanadnya niki lebih dekat kepada Rasulullah sehingga Nabi sama amalan, Nabi sama hajatan insya Allah cepat ya terkabullah. أرجوكم كما أنجزنا شيخنا في هذه الأذكار وفي غيرها من الأذكار رتب الإمام الحداد رتب الإمام العطاس ورد الشيخ بكر الإنسان ما في خلاف المدد وفي كل ما أجازنا فيه مشايخنا إن صحت الإجازة أجزتكم في ذلك. قبلنا الإجازة. ممكن Jadi baru beliau ini sampun berbahasa yang ijazahkan kepada seluruh yang mendengarkan, seluruh yang hadir maupun yang tidak hadir kami mendengarkan suara ini. Ijazahan Nabi solawat-solawat, amalan-amalan dari beliau tadi maupun dari Ratibul Haddad, Ratibul Attas, dari semua ratib-ratib amalan-amalan zikir-zikir yang beliau dapatkan dari guru-guru beliau semua telah diijazahkan kepada kita. Terus kita semua sekarang ucapkan saya terima ijazahnya. Sila. Alhamdulillah. Kalau begitu belum kami dedek bubar dulu yang tertutup solawat ini dia mah tutup baru kita pulang kita jadi
Nah, demi duduk basuh hari-hari ini tidak baru kita bubarkan diri sama-sama. Kadang ini kadang Allah wa yakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.